Assalamualaikum, kembali lagi di Wow Repair. Apa kabarnya teman-teman? Semoga semuanya sehat-sehat selalu ya. Oke, di sini saya lagi memegang iPhone X ya, yang dimana di sini bisa dikatakan ini palsu ya atau double. Oke, hati-hati dengan iPhone X palsu. Inilah keadaan mesinnya. Seperti yang saya cantumkan di judul, mesin ini seperti remote TV ya. Menurut dari pemiliknya, yaitu seorang ibu-ibu, awal mula handphone ini saya kira memang iPhone X asli, tapi saya mulai curiga setelah saya membuka baut bawahnya karena terlihat beda dengan iPhone X yang biasa, dan bobotnya pun lebih ringan ya. Tapi saya disitu belum terlalu curiga sekali. Setelah saya bongkar, ternyata baru tahu hasilnya seperti ini. Nah, ini dia, seharusnya iPhone X tidak seperti ini ya. Papan PCB-nya seperti ya PHP Cina yang seperti itu, overcross itu. Nah, seperti itulah. Ibu-ibu ini ditipu atau dibohongin dari all shop yang katanya iPhone X murah, dan dia membeli ini dengan harga 5.500.000 di sebuah all shop. Gak usah disebutkan all shopnya juga, karena saya juga sudah minta izin kepada ibu ini agar tidak mengatakan all shopnya. Ya, seperti inilah keadaannya bagi teman-teman. Makanya hati-hati saat membeli iPhone ya. Jangan tergiur dengan harga murah, tapi ya seperti inilah. Kalau dilihat sekilas dari belakang memang tidak tampak sama sekali seperti original, tapi setelah kita pakai seperti ini, kursornya pun sentuhnya itu sudah gimana ya, tidak enak lah, tidak seperti iPhone aslinya. Sensitifnya kurang, terus tuh kontrasnya juga ya seperti inilah kontrasnya. Sistemnya sih dibuat seperti memang benar-benar iPhone X ya, tapi sayang soket baterai seharusnya seperti soket, tapi ini langsung disolder seperti tap overcross itu. Oke, untuk teman-teman yang ingin membeli iPhone X, saya harap lebih berhati-hati lagi ya. Jangan tergiur dengan harga murah tapi hasilnya palsu dan tidak enak dipakai. Dan ini saya memancing baterainya terlebih dahulu dengan power supply, karena awalnya memang handphone ini mati ya, mati total, tidak naik baterai sama sekali saat dicas. Maka ibu dari pemilik handphone ini menganjurkan bagaimana caranya agar hidup kembali ya. Langkah pertamanya saya bongkar dan saya pancing dengan power supply, ternyata nyala dan apinya normal. Tapi ya sekali lagi namanya juga iPhone palsu, dan saya tahu ini kualitas baterainya sama dengan baterai tap yang biasa itu, sehingga apabila sudah soak memang atau sudah habis, dia tidak bisa akan naik lagi saat dicas. Ya beginilah, sekian dari saya. Berhati-hati saat membeli, jangan tergiur dengan harganya ya teman-teman. Semoga ini bermanfaat. Ingat sekali lagi, hati-hati, banyak sekali sekarang iPhone X palsu. Semoga dengan video bermanfaat. Salam dari saya, Wow